Sub mus pab kwv tij tham kwv tij tsheb hmo thiab kwv tij tuaj qab no. The Bluetooth device is connected successfully. Alo, nyob zoo cov nam cov txiv kwv tij neej tsa sab diam, peb ib yig hmo peb muaj ntuj kev lom zem, txhua txhua yig hmo peb xav kuas muaj ib thawj yam lom zem rau peb sab diam. Thawj lom zem qab yog xwb nej kws noj tsa pes tsawg los sis hawv dej hawv ciab, peb thuê tej kws ntxam coj lug noj tshoo hawv kus, peb thuê tej kws daim nua coj lug ua kev lom zem rau sab diam. Yog li hab, ib txha kuj xav kuas ua lom zem tab sis mas tsis muaj tus coj lug hu nkawj, tsis muaj tus hav paj huam. Tej tawg peb xav kuas muaj ib tug coj lug hu nkawj kuas lom zem tab sis mas peb kuj rhav tsis los has. Ib sij yam li no. Yog li hab kuv ho nej mus xaab lus, mus xaab ua ib co lus coj lug ua hav paj huam rau peb hmoov tej tawg peb muaj noj muaj haus, muaj kev lom zem. Zaj paj huam no yog has tas mas yog tus tswv tseb has tab sis mas nws tej zag kuj tsis pom has ces kuv thaij mam rau nws es kuv nrug nws nyob ke no nrug yij sib yig twb yog tus tswv tseb has muaj dab tsi sab diam ua tsham tej has, has tsis loj zoo los sab diam lav nws ua kev lom zem xwb. Es peb qhov nej has xwb tej qhov yav kuv has tsis txhua tsis txhua, has tsis loj mus tus los cov nam cov txiv mus tsham teb. Es tam sim no peb muaj ib tshooj YouTube hu ua Hmoob Nus Ntais Mab. Peb tshooj YouTube no yog tseem has paj huam paj hmoov txoj kev lom zem ua si xwb es sab diam ua tsham teb. Yog mej cov kws lawm los sis cov hluas mej xaab mloog cov paj huam lawm los paj huam hluas, paj huam ua nkawj ua nraug ua noj ua haus, ces mej vaum peb tshooj YouTube Hmoob Nus Ntais Mab, mej los mloog txhua txhua zaj paj huam cia mej tsis xaab. Sab diam npuaj yog tes zag nyob nkawd txhua muaj zag li cas. Thov ua tsaug rau cov kwv tij, cov yawm yij muam txhua tus, tuaj lug lug txhia, tuaj nrug ntaag lug cuag lug yig, tuaj nrug ris lug txaj lug ntsis, tuaj sib ntsib noj nqa hauv ciab, vim peb ntshiab txoj kev sib pab, peb yuav nyaam noj tshoo hauv kus, txhua txhua tus es tuaj hais no, yog ib co ib cua ib yig, thov mej ntsis txoj kev tau zoo, mus ua koom ua lub ntawd, tag mus sawv mej tus me nyuam, yaig tsoom ntuag kev ntawm kev ntiab, tsis quav ciab quav yeem quav tshuaj, cov nyob tuaj tseem ncu kwv tij, cov yawm yij los qha yawg daus, peb sib pab ua noj ua haus, qha tij yawg tij lawm tij hluas, qha kuj nyuag kuj leeg kuj se, tej txheem ze los kuj ib yam, tsis tus nram tib neeg tib tsaab, tuaj sib coob zoo tsis txiaj taag, tuaj tso taag ua si lom zem, peb tsis ntxhe tus luj tus yawg, qha mus sawv tus ntawd yawg neeg, tej vib cawm tus tais yawg daus, tuaj tau taag mus zawg mus no, siab niam tso tso lus tsev, tuaj tus tsheb niam dej niam tiam, tej kwv niam kwv muam yawg lus, txhua txhua tus tsis muaj lus ntxhi, tej nqa ci ua zawg ua tsaab, tsis txhob pab siab niam sab teb, tus tsis tseb yus noj yus haus, tej nkawj nraug los noj sib hlub, ho has txug nkawj nyaum nraug vab, mej tus tawv ua txwj ua nkiam, yog Hmoob siav has dais ntiab rawg, txij no sawv ua neej sib hlub, puas muaj tus muaj tij tus hluas, cawm puas cuag txoj kev tau zoo, muaj txoj hmoo ua neej puas vav, zoo ib yam nkawj hnoos nraug hli, peb hab ni muaj lus thiab tau hmoo. tuaj sib cab zoo tsis txiaj tas, tuaj tso dag ua si los ze, peb sib txhev tus nuj tus yawg, has mus sawv kuj lawv yeej lam, peb vib cawm kuj tais yeej tas, tuaj pab pab ua zawg ua hmo, siab niam tso tso nws tse, tuaj nws tsheb nws dej nws tiam, tej kwv piam kawg muam nrog nus, txhua txhua tus ntsej muag luag ntxhi, tej nqaj ci kuj zawg kuj tsab, tsis tshua pab siab diam sab teb, yus tsis tseb yus noj yus haus, tej kawg nrog los noj sib hlub, ho has txug nkauj nyas nrog vaj, mej tus taw ua txwj ua nkiav, yog Hmoob siav has tais ntiab rawg, txij no sawv ua neej sib hlub, puas muaj tus muaj ki nrug luag, cawv puas cuag txoj kev tau zoo, tuaj txoj hmoo ua neej puas vam, zoo ib yam nrog hmoo nrog hli, tes hab ni muaj lus thiab tom hmoo. Alo, puas zoo yog zoo no npuaj tes zog na. Kuj lam